Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ɛ jadid kɛ jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Mi nhɔk jɛn ɣöö bi ruaacni tin ba nööŋ yɛ kɛ thok naath bi ka liŋ kɛ mal, go̱rɛ ji̱n bi subscribe. Kä bi notification bi jɛ tuany bä kɛ ɣöö bi ruacdan nööŋ kɛ walɛ bɛ cua cupä kä ji̱ kɛ pɛth. Rɛy wec kä Bentiu ca luäk, ca jɛ thop, ca thurbiɛli kiɛ truckni ti cop kɛ 15 ti ca thia̱a̱ŋ kɛ cual bɛɛl kiɛ kɛ kuän, ca kɛ jak rɛy wec kä Bentiu. Jakä kɛ thi̱n kɛ ɣöö ba bɔth ɛn te thi̱n, kɛ kui̱ nyuac ɛn te thi̱n, kɛ ɣöö dee jɛ woc, ca luäk ɛmɔ ca jɛ thop. Tɛth lɔc naath kɛ kuäär Unity State kä Bentiu kɛ ɣöö ca luäk mi ce̱tkɛ nɛmɛ cɛ jɛ thop. Ɛn luäk ɛmɛ bëë kɛ gua̱a̱th ëë ci kuäär cɛ wä jal ɛn wi̱nɛ. Doctor Joseph Monytuil cɛ wä jal kä Mirmir Rubkuey kɛnɛ Lɛr County kɛ kɔr juɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw tëë ci wä. Cɛ rik tin tuɔɔk rɛy wec cɛ kɛ nɛn. Nyɔc ɛn ci wec ci jɛ ka̱n cɛ jɛ nɛn. Cuɛ jɛn cuc kɛ naath bä cɛ jɛ nɛn. Tɛth lɔc naath kɛ kuäär kiɛ governor Unity State kɛ lat ɛn gua̱a̱ ɛn cɛ lat. Ca luäk ɛmɛ ca jɛ thop, ci naath ci lɔcdiɛn tɛɛth. Ca min cuc naath ca jɛ luäŋ kɛ ɣöö dee jɛ kap cuɔ̱ŋ. Go̱rkɛ mal bä rɛy wec,